Boleh, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Awas, jang talewat. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Apa kabar? Selamat pagi. Cantik. Selamat pagi, Om Gan. Iya, pagi-pagi saling memuji tidak ada. Tidak ada artinya. Bukan itu tidak ada artinya. Oh, apa banyak dang? Artinya. Oh, iya. Selamat pagi. Apa kabar, Utu? Iya, ada sehat-sehat, bae-bae, aman-aman. Ada aman-aman, ada nyaman-nyaman, ada bahagia-bahagia, ada sukacita. Itu aja kok repot, toh? Lancar, lancar. Semua lancar, pikiran lancar, popoji lancar, berjalan lancar. Iya. Dorang bilang, "Hati senang, duit pun datang." Iya, toh? Hati senang walaupun tak punya uang. Aduh, beralas koran pun. Pagi-pagi bagini tentu tu mengucap syukur tu pertama-tama, Ti. Iyo. Mengucap syukur karena torang so bangun dengan sehat. So bangun, so bersyukur, so berdoa, so baca firman. So berikan napas yang panjang. Tuhan so kase napas pa torang. Iya. Itu juga so bersyukur. So berikan kesehatan. Bersyukur. Kalaupun ada yang sakit, bersyukur. Berarti ada yang torang musti rubah. Pola makan, iya, betul. Pola tidur, pola bapikir, pola hidup. Pola hidup. Iya. Jang lupa le pola baju. Tukang bamain jae itu. Itu tukang manjae. Pa Wati ta pe langganan. Jadi pagi-pagi kalau torang so bersyukur, ciptakan suasana bahagia dalam rumah, toh? Iya, betul. Tapi kan sebelum torang keluar dari kamar, ciptakan tu suasana hati yang gembira, hati yang nyaman, hati yang enak. Baru di keluarga, tolong ciptakan pagi-pagi jangan tu ribut-ribut. Iya. Nyanda ada guna samua, baribut itu nyanda guna. Betul. Malah lebe pusing. Apalagi kalau torang mau bikin perjalanan, ciptakan bahagia di dalam rumah tangga. Iyo, begitu. Baru bikin perjalanan. Jang tasala bajalang le. Dorang bilang, "Oh, ada tasala kwa, balangka kaki kiri lebe dulu." Kong kalau so mo bajalang kong caca babunyi, mundur dulu sadiki le. Oh, tadi kok kaki kiri, ulang mo kaki kanan. Kalau kaki kanan kong ada apa-apa, ngana mo bajalang deng kapala. Yang penting torang bersyukur terus, toh. Cuaca saat ini, talia matahari so mulai muncul. Mar tadi Utu turung kamari da Tondano tin ujang. Masa? Iyo, sampe Tomohon da ba ujang-ujang ringan dang. Pa torang di Winangun situ nyanda. Pe maso-maso Manado, Pineleng, so nyanda. Cerah. Cerah. Tergantung amal ibadah. Iyo, amal ibadah deng kalakuan. Kalau kalakuan bagus, bagus lagi tu cuaca. Nyanda juga. Namanya itu alam, toh. Alam. Torang kalau di ruangan, kalau so tanggal 1, kalau so babunyi SMS banking, toh. Iya, iya. Aduh, torang sudah. Kong pernah torang lebe dulu, mar jarang kalau torang lebe dulu. Kong dia bilang, "Aduh, kita sudah." Torang belum, kong torang sesuai perbuatan, amal ibadah. Iya. So itu selalu kalau untuk ja pulang Tante Erni ja adalah, tu bukan main, ngoni dua deng Tin itu pake teks, kan, asal malontok tu ngoni dua pe bacerita. Tu bilang, pokoknya so apa tu kata-kata di bibir itu, ya, tu. Dorang bilang, "Aduh, bukan main." Pokoknya apa torang dua ingat, tong bilang, iya, torang bilang. Yang penting torang nda bicara busu pa orang, bicara busu. Jangan ada dendam dia, jangan. Yang penting torang nyanda bicara orang lain. Iyo. Torang kan mo bicara umum. Dorang bilang, "Bukan main, kang, ngoni dua." Mas tu bilang, "So itu no, so amper 20 tahun katu torang." Yang terjadi di masyarakat. Nah, kalau tadi Utu so pensiun, so nyanda baober, nanti jo no ngoni kacau ulang ngoni pe pikiran. So nda ada yang ja bikin ngoni senang, so nda ada ja bikin ngoni semangat pagi-pagi, toh. Apalagi kalau pagi-pagi begini, ya. Iya. Cuaca turut mendukung torang pe pekerjaan hari ini. Iya, betul. So siap torang semua dengan pekerjaan. So siap dengan torang pe aktivitas hari ini. So bersyukur, itu so cukup. Pokoknya sesuai rencana, apa ngoni pe rencana bisa berjalan dengan baik. Bisa berjalan dengan baik. Susung sana tu rencana bae-bae, susung bae-bae, yang ciri, yang patah. Iya, yang ciri kong baling tabolengkar, salahkan kucing. Eh, torang mo salam. Torang mo salam yang badengar di radio kacil, radio basar, FM 94,5 dan 88,2. 88,2. Kemudian di streaming RRI Manado, di RRI Digital, di YouTube, di FB dan di TikTok. Selamat pagi, apa kabar semua? Ya, harapan ada sehat-sehat, Tante. Harapan bae-bae semua, toh. Yang ada di rumah, di rumah tangga maupun di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, di rumah-rumah tahanan, iya. Bahagia semua, ne. Kemudian torang mo salam torang pe lansia, iya, oma, opa, tanta-tanta, om-om, om, nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, lantaran torang pe pendengar Baober kwa, iyo, nyanda mengenal usia. Dari masih di Puru, toh? Iya. Ada orang tu da hamil, iyo, dia ja se dengar radio. Kalau so jam 7 tu ja se dengar kasiang ta pe ade di dalam Puru, supaya dia cerewet, rupa Tanta Tin, kata. Torang mo salam torang pe pemerintah. Iya. Pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden diberkati terus. Amin. Diberikan sehat kuat, toh? Iya. Apalagi itu? Torang pe turung di pemerintah yang pembantu-pembantu presiden. Kabinet Merah Putih. Ya. Ya, para menteri, anggota-anggota dewan. Selamat pagi samua. Ya, turun ka bawah tentu torang pe daerah tentu. Iya. Torang pe daerah, torang pe gubernur, wakil gubernur, iya, torang pe bupati, wakil bupati, baru torang pe wali kota, wali kota, wakil wali kota. Di kecamatan le, torang pe bapak ibu camat, kelurahan, di kampung-kampung, desa, iya, di dusun-dusun deng di lingkungan. Samua di dusun yang kecil. Samua pokoknya, kang. Baru torang mo salam, jangan lupa, Utu. Iya. Torang pe TNI Polri. Siap. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Lapang anam. Siap terus. Siap. Ada yang baru abis tugas, mungkin piket malam, ya, so siap-siap pulang. Langsung pulang ke rumah. Istri dan anak menunggu Anda. Sebab kalau engkau singgah, so manganto, nda usah singgah-singgah, langsung jo. Jangan ada salah masuk kamar. Iya. Kage meitua so bikin akang tere nasi goreng. So goreng amu, tara gula merah. Aduh, enak itu. Kong ada basingga. Kong bage deng kopi susu. Sapa tau Zen ada bawa amu dari Sanger. Apa? Bika, apa kote itu? Sagu. Baru torang mo salam juga untuk tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Iya, selamat pagi. Selamat pagi samua. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang, sopir, kusir bendi. Kusir bendi, jang lupa ka sana pa dorang kasiang. Dokter-dokter, nurse, perawat, bidan-bidan yang bekerja di puskesmas-puskesmas, jang lupa juga dosen deng guru-guru. Ya. Yang dalam perjalanan menuju ke tempat tugas. Hati-hati di jalan. Selamat pagi. Dia badengar di oto, kang. Bidan-bidan lagi. Iyo. Torang ada pi pa Sesfera bidan di pa torang di Winangun. Kong Sesfera bilang, "Kong Tanta Tin so mo brenti dang tu Baober." Kong ta bilang, "Kiapa so, Sesfer?" Iya. Ja batamang katu pa torang pi kerja. Kerja pagi-pagi kata dia. Pagi-pagi. Kong kita bilang, "Tinggal mo lia no keadaan." Kalau ta deng Utu sehat-sehat, ta deng Utu masih semangat, tantu torang masih baober. Iya. Pokoknya itu doakan supaya torang sehat-sehat. Supaya tong sehat-sehat. Deng doakan supaya tong pe honor lebe basar. Itu kok depe tujuan sebenarnya. Depe tujuan itu sebenarnya. Mar torang katu tetap. Torang saling merindukan, to. Iya. Torang juga barindu pa tu pendengar-pendengar samua. Kalau torang dua so nyanda baober, so mo dapa lia tua untuk torang dua. Betul. Ini te so nda mo tatawa-tatawa. Iya, ini te sama deng Brudel da Reis. Torang mo salam yang badengar di pasar-pasar itu. Di terminal-terminal. Di kobong-kobong, di SPBU, SPBU. Di bengkel-bengkel. Di apa, di UMKM, UMKM, iya, selamat pagi. Di kapal-kapal. Di perau-perau, di rakit, rompon, selamat pagi. Samua-samua. Di kantin-kantin pembangunan juga. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Kalamaring Utu da pi Langowan, kong dia bilang, "Tu pa torang bilang kase, torang di rumah saki, apa itu, di rumah saki Langowan," kata ja badengar. So bilang dang di rumah saki, iyo, rumah saki, tadi pokoknya. Semoga capat bae. Samua pokoknya ada badengar. Kalo torang mo cumu seluruh rumah saki, abis waktu. Tong pe sofa talalu panjang. Panjang. Rumah saki laeng kasiang so mo mangiri. Iyo, jadi pokoknya samua, no. Yang penting katu kalo di rumah saki dia pe pelayanan kase bagus. Kase bagus. Karena jang dong viral, kase viral, to. Biasanya masyarakat bagitu, kalo ngoni pe pelayanan bagus, dong so mulai pegang HP. So mengada. So mengada. Coba ngoni biking salah, ta so video ini, to. Ngoni, dia, di ngoni lia dia pe HP dia taru di dia pe popoji. Nintau kote dia da kase aktif, kong dia se mangada. Dia se mangada. Dia se mangada. Sekarang so banyak teknik-teknik. Sekarang pelayanan masyarakat itu harus hati-hati. Harus. Karena apa? Karena sekarang dorang so pinter ni, ni apa? Netizen. Netizen. Samua pelayanan, masyarakat. Baik di Dukcapil. Ngoni layani nyanda bagus, ada ngoni pe berita muncul. Sama kalo umpamanya, aduh, pala do cuma capat skali kalo batagi, so mo jatu tempo tu pajak pe cepat dia badatang. Mar kalo torang mo cari, mo batanda tangan, so nyanda ada. Iya, itu dong. Mar kita mo bilang, apa, Tin? Kan banyak skali sekarang yang palsu-palsu. Iyo. Cinta palsu. Cinta palsu. Cinta nda abadi. Doi palsu. Tunggu, ada mata palsu. Mata palsu. Kening palsu. Samua, Tin. Gigi palsu. Iyo. Baju palsu. Dapa lia kote, aduh, ba pe babodi skali. Nintau baju kote yang biking babodi. Jadi samua palsu. Mar yang paling bermasalah ini uang palsu. Doi palsu. Aduh, so macam-macam. Jadi Bank Indonesia, tunggu, kita kote mo bilang bagini. Kemarin kita ada bastor tunai to. Iya, iya. Bayangkan kurang tu lain tamaso, tasisa 400, yang 100, dia nimbole, nimau maso. 400 perak. 400 ribu. Oh, 400 ribu. Kita ulang-ulang, dia nda mo maso, kita bilang, "Kage ini doi palsu." Ada ator bagus-bagus itu, no. Makanya kong susung bagus. Kong kita agak bagini, iyo, to. "Kage ini doi palsu ini." Kita agak-agak, kiapa dia nimbole tamaso? Iya. Yang lain sudah kurang tu ampa lembar itu. Yang kadang-kadang nyanda taru kira kok tulisan di muka itu. Iyo, kita bilang, "Ih, apa ini?" Paling dia tulis kamari, "Mohon maaf, Anda PHP, pemberi harapan palsu." Soalnya kita pernah Kong sudah ja ada kirim? Nyanda, jadi nyanda jadi. Jadi di Jayapura kita pernah. Kita ada ambe uang di, sampe kita riki balapor. Iya, iya. Ambe uang di ATM, salah satu ATM. Sudah. Kong kita babayar ojek. Iya, iya. Babayar. Kong dia bale, "Ibu, ibu pe doi palsu." Iyo. Kong ta bilang, "Aduh, co ibu lia kwa." Itu doi sama doi mainan, Utu. Jadi dia ada taiko di ATM, bayangkan jo itu. Bukan main di ATM reken ada. Iyo. Ngana langsung apa no? Ngana langsung. Langsung nintau tu doi itu mana, ta su taru di mana, sto. Nah, iyo. Itu ngana ajukan apa protes begitu dang, apa dong ja bilang itu di pengaduan. Pengaduan di ATM, umpamanya ada salah satu bank pe ATM, itu ngana pigi akang. Kita cuma ada lapor pa ta pe tamang yang di BRI no, kita bilang, "Eh, kita ada ambe doi di BRI di mall ini, bagini-bagini." "Oh iyo, Bu, foto jo kamari," cuma sampe bagitu. Iyo, sebenarnya musti ada depe proses itu, lantaran ini kan palsu. Berarti bukan cuma satu itu yang ada palsu. Ada kita ja bablanja, bablanja di pasar, kan kita banya kali biking baso. Iya. Jadi tu ada pesanan baso, kita beli-beli baso kan banya-banya. Kong ini mbak de, "Mbak, napa, Mbak?" "Aduh, pi bawa jo dulu tu uang. Iya. Tukar jo dulu." Kong kita lia pa dia pe tas banya skali tu doi. Banya skali doi. Nyanda ada doi 100. Kong ta bilang, "Mbak, itu doi banya skali, kiapa nimau se pulang ta pe doi 100?" Iya. Kong? "Ibu, banya skali doi palsu." Oh, dia bilang bagitu. Dia takut. Jadi dia nimau ambe doi 100 ribu. So itu. "Pi tukar jo dulu, Ibu." Kong dia pe tas banya skali doi alus. So itu. Sekarang jadi pertanyaan, sapa dang yang sebenarnya yang musti apa itu, kontrol? Kalau di pasar kan dapa tau tu. Kalau di Kalau di toko-toko besar, mall-mall kan dia pake tu alat dang, dia pake tu, tu doi, tu jaga periksa. Lampu biru itu. Mar kalau di pasar kasiang. Pasar, so itu no. Dorang pe apa kan bagitu, dong pe trik. Dong pe trik yang pengedar palsu ini, dorang ja, apa, dorang ja bablanja di warung-warung kecil, di kampung-kampung, di pinggir-pinggir jalan. Supaya nyanda dapat tahu. Supaya nyanda dapat tahu. Jadi Bank Indonesia dorang mencatat peredaran uang palsu menunjukkan tren menurun kote pada tahun 2024. Depe rasio uang palsu secara nasional berada di level empat lembar per 1 juta lembar uang beredar. So itu. Jadi dalam 1 juta itu ada ampa lembar yang palsu. Oh, dorang ja sisip so kang. Jadi lebih rendah dibandingkan di tahun 2023 sebesar 5 ppm dang. Jadi di dalam 1 juta ada lima lembar yang palsu. Yang palsu. Jadi penurunan ini merupakan hasil dari peningkatan kualitas uang rupiah melalui bahan dan teknologi cetak modern. So itu. Ya, dengan depe fitur pengamanan mutakhir serta edukasi publik yang masif dan sinergi erat seluruh unsur. Jadi itu Bota Supal depe nama. Badan Koordinasi Pemberantasan Uang Palsu. Uang palsu. So itu no tu apa umpamanya torang kang. Torang nintau, padahal torang ini baru ambe dari salah satu doi ini, dari salah satu ATM. Satu bendel ini. Iyo, kong torang belanja. Ih, serta itu kote tu kasir so batelpon. Napa ini doi palsu ini bapak da bawa. Ah, padahal torang cuma da ambe sama deng Tin pe apa no? Dari salah satu bank pe ATM. Ih, torang nintau ini. Padahal salah-salah torang nintau. Dapa loku. Nah, itu no. Jadi apa, Kepala Bank Perwakilan Sulawesi Utara, Pak Joko Supratikto, dia bilang, sebagai otoritas yang berwenang, Bank Indonesia, melalui Bank Indonesia ini, dorang melakukan klarifikasi keaslian uang bagi masyarakat dan aparat penegak hukum. Iyo, deng sekarang lei ko Tin, Utu lia dang tu viral, apakah betul nyanda ini di apa, di medsos, ada tu stenga palsu, stenga nyanda. Tu doi. Bayangkan jo itu. Bayangkan ada 50 ribu bagitu, reken. Bayangkan ada tu stenga palsu, stenga nyanda. Tu bilang, bae dorang beking palsu jo samua atau beking jo tu apa, memang tu doi butul samua, kan? Deng bagini, deng bicara doi. Di satu bendel, misalnya bendel 50 ribu. 50 ribu. 5 juta. Itu musti ja periksa, ja hitung ulang. Kita manusia paling nda ja bahitung. Kadang Utu di dalam 5 ribu situ, 50 ribu ada 2 ribu. Di antara situ butul, kalau kita pernah dapa. So musti katu lebih teliti. Jadi katu sebenarnya katu dari bank juga, dorang nda salah. Dorang kan kase. Jadi ngana hitung ulang, no. Kalau so di rumah, kalau ngana baru mo hitung, dong so bilang, "Oh, itu bukan dong pe kesalahan." So itu katu dia so pe kaluar jo dari pintu, so bukan dong pe tanggung jawab. Iyo, jadi masih di kasir, ngoni hitung ulang, lia bae-bae tu doi. Silakan, kalau kan sekarang 2 ribu baru dengan 5 ribu kan sama. Kong carita tadi malam. Torang da pigi di Win-Win di perumahan itu, nyanda bawa oto, jadi nae taksi online. Parampuang lei kasiang yang bawa, kong dia bawa anak. Kong dia kwa babayar, kita babayar, dia nda pasang lampu. Kan 5 ribu baru sama deng 100 ribu. Kong kita kase. Ta pikir 100 ribu. Kong bayar 59 ribu, kong dia bilang, "Ibu, cuma ada 40 ribu." Ta bilang, "Biar jo, tu 1.000 kwa biar jo." Bajalang lei kita. So setengah jam dia datang di acara. Di pa Tin pe tampa acara. Kong ta pe anak bilang, "Ma, tu taksi da datang, kiapa?" Taksi online. Salah kase 5 ribu, kote bukan 100 ribu. Kong kita pe pria, "Oh, butul." Kong talangka siang, mungkin dia so jauh, kong dia bale ulang, parampuang lei. Itu lei, no. Kong akhirnya dia bilang, "Kenapa tu ribu? Sudah jo, sudah, nda usah kase." Bayangkan jo, kita nyanda sengaja kan. So itu, no. Kong waktu babayar dia nda pasang lampu tu. Sama deng tu hari, Tin. Bli katu di apa, pa Tanta Rita, warung di sebelah rumah, di Ulawan sana. Kong Utu kase 10 ribu, bli sampo 5 ribu. Dia se pulang kamari 100 ribu. Oh, iya. Kong dia, dia kira 5 ribu itu. Utu kan cuma asal terima, no. Pe sampe di rumah, tu dia, "Ih, 100 ribu ini." Ini di dalam hati bergejolak, "Mo kase pulang nyanda, mo kase pulang nyanda." Iyo. Mo lia, manusia jo iblis lebe kuat atau apa? Iblis lebe kuat, ya. Mar Utu pikir-pikir kasiang. Dia seorang janda. Apa dah? Iyo, to mencari kasiang. Kong depe untung berapa kasiang? Cuma berapa? Utu bilang, "Ya, kase pulang." Tadi Tanta Rita salah kase pulang 5 ribu. Aduh, 100 ribu kote tada lipa deng 55 ribu. Iyo. Jadi kadang di dompet bagini, aduh, bahemat ah, masih ada 150. Iya. Nintau 6 ribu kote. Iyo. Dia, aduh, masih ada 300 ini. Padahal 110 ribu. Tu 5 ribu baru sama dengan 100 ribu. Jadi, aduh, memang betul, berarti torang nda taru kira. Nah, itu. So itu dong, gitu. Ya, torang, so itu torang harus perhatikan. Harus hati-hati sekarang. Hati-hati, lia. Deng le kong mo lia tu doi palsu, doi asli, Utu, kita komang nyanda dapa. Apalagi kalau ngana cuma lia langsung, Tin, nyanda dapa bedakan. Betul. Cuma memang katu di pe kertas kadang-kadang, dang. Iyo, torang ja pegang, dia bilang, "Ih, rupa kertas laeng ini, rupa kertas falinggir ini atau apa." Jadi torang musti tetap berhati-hati, no, to? Berhati-hati. Jadi torang kembali ke topik. Mana tu topik, dang? Eh, Nanda, topik mana? Kiapa nyanda tulis? Depe topik apa itu? Jadi depe topik kalau nyanda salah sto tentang ikang-ikang ini. Ilegal, illegal fishing. Kalau ilegal, hah? Illegal fishing marak terjadi di Sulawesi Utara. Jadi illegal fishing marak terjadi di Sulawesi Utara. Kalau ilegal kan itu kan berarti perbuatan yang tidak baik. Tidak ada izin. Fishing itu kan ikang. Sama dengan tenaga kerja ilegal dan legal. Ah, betul. Kalau tenaga kerja ilegal, berarti dorang pigi sandiri. So, itu, tidak melalui persyaratan. Memang kalau mo pikir, Tin, kan sekarang torang pe ikang-ikang so mulai abis. Apalagi baru-baru ini, kalau tu dengar-dengar berita di RRI, baru ada dapa kapal dari, apa, negara seberang sana yang ada pancuri-pancuri ikang. Kiapa torang pe ikang lebe hari lebe abis? Lantaran dorang dia pancuri, Tin. Salah. Karena dong da ciptakan tu lagu, "Ikang nae di pante, na, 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 na." Jadi banyak ikang nae di pante. Dia nae kong dia mati. Dia jadi mati. Abis. Dia jual di pasar, di pasar apa, Bersehati di Manado situ. Jadi itu, apa, praktek penangkapan ikan ilegal atau illegal fishing itu masih menjadi masalah yang marak terjadi di berbagai perairan di Indonesia, termasuk di beberapa faktor, toh. Misalnya terbatasnya pengawasan, Betul. Kemudian kurangnya tenaga ahli, serta kebutuhan akan sumber daya ikan yang tinggi di negara-negara pelaku illegal fishing. Banyak kan negara-negara luar datang pancuri ikang di Indonesia. Lantaran tu ikang-ikang kata di sini, dia dorang bilang dia pe kadar apa itu, mineral atau kadar apa itu tinggi. Sekarang saja ikang tuna itu dong ja minta ke Jepang, ke Cina, no, toh? Dari Sulawesi Utara samua. Depe tasisa, sisa rahang. No, itu Om Iker bajual rahang tuna. Om Iker pe mau-mau itu. Ngoni bawa jo daging rahang, mar rahang kase pulang. Mar kita tu hari da pi Raja Ampat, makang di Sorong. Ih, nyanda kalah deng Om Iker depe rahang tuna, no, tu. Depe dabu-dabu. Ih, pe enak butul, depe bakar le. Bakar, kang. Depe bakar enak. Depe campuran sto dorang ja goso-goso di ikang itu, langsung lapar, no. Jadi keterbatasan sumber daya itu, terbatasnya sarana dan prasarana pengawasan. Kemudian depe dana operasional to, serta depe tenaga ahli di bidang perikanan, biasanya menjadi kendala dalam memberantas ini illegal fishing. Iyo, lantaran torang le katu kadang-kadang ini papancuri dari negara laeng ini, papancuri ikang ini, illegal fishing ini, dorang le pe alat-alat tu so canggih. Oh, dong pe alat canggih. Iyo, kalau torang kasiang pe parao, parao cuma pake sema-sema, kong pake panggayung, dorang. Torang do ada do pajeko, kapal-kapal ikang besar. Mar dorang so lebe canggih, depe alat-alat untuk lia dang tu waktu dorang dapa tangka tu Filipin pe kapal, depe alat-alat so dong so pake komputer samua, Tin. Jadi depe kedalaman dorang tau. Ikang-ikang yang ada di dalam situ dong tau. Dalam berapa depe kedalaman. Di sini tu banyak sekali ikang. Kong dorang pe apa itu, pukat itu apa, jala dong. Depe jala pe besar sekali, kong pe panjang. Kalau orang Sariau bilang depe soma. Soma. Kalau torang kan ja tarek. Iyo. Sama dia tarek soma. Oh, dorang langsung di mesin. Iyo, dorang tarik sandiri. Cuma kong gulung, cek, sudah. Nyanda ada, nyanda lala, cuma tindis-tindis konop. Jadi di pa dorang pe perairan, to? Iya, iya. Sehingga dorang mencari sumber daya ikan baru di wilayah perairan negara lain. So itu. Masuk ke Indonesia, masuk ke Sulawesi Utara, to? Soalnya tu hari, Tin, di Bitung, dapa tangka kamari dari negara seberang. Kong bilang, "Kiapa dang ngoni tu bapak dari Bakamla?" Ya. Dia Badan Keamanan Laut dang. Dia bakamla, dia tanya, "Kiapa dang ngoni so apa, so datang bapancuri ikang?" "Nyanda bapancuri torang. Torang, dorang kata da dusu, tu ikang kata da lari maso perairan." Berarti tu ikang ada di, misalnya tu ikang dari Filipin. Dari Filipin. Kong tu ikang lari dong dusu sampe dusu terus sampe maso di Indonesia, perairan Talaud. Boleh juga, masuk akal, masuk akal. Bapak kasi kurang da tatawa. Omar, ya, semoga jo katu, torang juga pe, torang kalau tu hari kan dari Tahuna, Utu juga ada Tahuna di Talaud, so pernah. Dia pe, apa, penjagaan-penjagaan so semakin ketat. Jadi, ada faktor geografis juga. Iya. Jadi luas wilayah perairan dan jarak lokasi, apa, ini apa, pengadilan perikanan ini dengan tempat kejadian perkara itu menjadi penghambat, misalnya. Iya. Jauh dang, to. Jadi dorang nyanda dapa lia. Iyo. Kalau dorang so ada illegal fishing ini. Jadi dorang nda dapa tau. Oh, ternyata dorang so ambe ikan nda dapa lia. Nda dapa lia. So talalu jauh, to? Lantaran depe batas, batas dorang, batas perairan, batas negara kan torang ada depe batas-batas. Jadi pe maso jo zona Indonesia so termasuk illegal fishing itu, so pencurian ikan. Betul. Jadi biasanya ada juga, apa, penurunan stok ikan, misalnya di Sulawesi Utara atau di luar, yang di luar, kapal-kapal luar negeri. Dorang pe stok ikan kurang. Ah, dorang bilang, "Di Indonesia, khususnya di Sulawesi Utara, banyak. Banyak." Kan so berapa kapal yang dapat tangkap, so banyak, Tin. Jadi, dengan ini dorang langsung dengan cara illegal fishing, to? Sama katu deng dulu, to, ada tu Menteri Perikanan, Ibu Susi, dang. Susi. Dia kalau dapat tenggelamkan. Tenggelamkan langsung. Banyak yang ditenggelamkan. Termasuk peitua-peitua yang nyanda bawa doi pulang, meitua tenggelamkan. Maitua talalu banya minta skincare, papaitua minta pulsa, tenggelamkan saja. Jadi ada upaya-upaya penanggulangan, misalnya peningkatan pengawasan, to. Iya. Upaya penanggulangan ini, illegal fishing ini. Misalnya diperlukan peningkatan patroli, to. Iya. Kemudian penggunaan teknologi pengawasan yang canggih. Canggih. Sama dengan ngana bilang di luar, yang luar-luar pe kapal, udah so canggih. Canggih. Kemudian penempatan personil yang terlatih di wilayah perairan yang rawan menjadi illegal fishing. Betul sekali itu. Kalau samua katu musti terlatih. Iya. Memang kalau torang lia-lia dang di berita-berita di televisi tu, televisi, memang katu torang pe Bakamla, Angkatan Laut, memang dorang juga pe, torang pe kapal so canggih. Cepat dorang baku dusu deng tu apa, nilai pepancuri ikang yang dari negara lain. Memang so musti harus bagitu. Ada juga apa, pemberdayaan masyarakat pesisir. Misalnya masyarakat pesisir perlu diberdayakan supaya dorang dapat berperan aktif supaya menjaga ini kelestarian sumber daya perikanan dan dorang melaporkan ini kalau ada aktivitas illegal fishing, toh, Iya, betul. Langsung lapor. Lantaran dorang kan lebe tahu. Lantaran dorang itu dorang nelayan, nelayan tiap pagi, tiap amper siang dorang so mo pi melaut bacari ikang. Kadang-kadang juga ada pengeluhan-pengeluhan daripada orang, "Aduh, torang pe ikang biasanya torang masih dapa tiga keranjang, ini kurang satu keranjang." Itu tu bekeng ikang mahal, Mahal. Toh? Kong biasa ikang-ikang besar-besar, ini do tu ikang kurang rupa kapala timah, kurang kacili-kacili. Banya deng tu so jadi rupa tu nike tondano. Jadi, kiapa dang ini praktek illegal fishing ini selalu terjadi, toh? Iya. Jadi ada, menurut para ahli dang, ini praktek illegal fishing ini terjadi karena pelaku industri perikanan mencari wilayah penangkapan ikan yang baru. Iya. Jadi dong so lama di situ, rupanya ni ikang so berkurang. Mulai habis. Jadi dong cari di tampa baru. Jadi dorang sama deng Utu bilang tadi, dorang pake itu alat yang canggih. Canggih. Toh? Dorang dapa deteksi dang tu ikang odo banya berapa, depe ukuran berapa. Dong so dapa tahu. Kemudian dorang cari spesies ikan yang baru. Karena ini akibat ini penurunan tangkapan ikan yang berkurang, no, itu, toh. Betul. Jadi itu. Ternyata juga, kote, kok ini ikang-ikang kalau di tengah laut, dorang berkelompok. Umpamanya, kalau tuna, satu kelompok tuna samua. Kong dong ja bagini, "Oi, lari." Dorang so kamari. Di sana awas. Awas. Mo dapa loku torang. Napa dong lari, lari, lari. Bapica, bapica samua, iya. Oke. Oke, dang. Torang mo dengar dulu informasi. Ya. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS, WA di 082195835080, boleh juga di TikTok, Tanta Tin Baober, di Facebook dan di YouTube RRI Manado. Depe topik hari ini tentang illegal fishing marak terjadi di Sulawesi Utara. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk Bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk Bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Iya. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Topik hari ini, illegal fishing marak terjadi di Sulawesi Utara. Sebelum itu, Utu mo baca dulu sponsor, mitra apa? Iya, dari aturan mitra RRI Manado yang turut sponsor di acara event RRI Fest 2025. RRI Fest 2025. Ini ada pemerintah Kota Manado, dalam hal ini Perumda Pasar Manado. Ya, terima kasih. Ada kantor perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Bangga Rupiah. Yo, cinta, bangga, dan paham rupiah. Air mineral HZO. Minum air mineral. Rasa segar. Rasa segar. Hilang itu dahaga. Hilang tu aus. PT Pegadaian Kanwil 5 Manado. Mengatasi masalah tanpa masalah. Jumbo Pasar Swalayan Manado. Belanja di Jumbo. Mari jo, lengkap. Torang babelanja di Jumbo Pasar. Harga terjangkau. Harga terjangkau. PLN Nusa Daya. Ya. Jangan lupa bayar listrik tepat pada waktunya. Energi untuk Indonesia. PT Paragon Teknologi dan Innovation. Ini kecantikan ini. Iya. Ada apa? Wardah di situ. Iya, kosmetik Wardah. Iya. PT Rembeka Kosmetik La Tulip. Oh, La Tulip. Kalau ngoni ingin cantik, tinggal pilih La Tulip atau Wardah. Iya. True beauty is you. Hey, ngana kata lebe cantik hari ini. Nah, baru? Ada rumah makan Om Iker. Iya, Rahang Tuna. Rahang Tuna. Ada rumah kopi Kirana Om Iker juga. Habis makan rahang tuna, minum kopi. Iya. Jangan lupa juga ada Modena Elektronik. Oh, yang jual alat-alat elektronik. Iya. Ada Pramita Laboratorium. Oh, laboratorium. Jadi kalau mau baperiksa, baperiksa jo, iya, toh? Di laboratorium. Tong dua mau baperiksa gratis berarti, toh? Iya, baru alat-alat elektronik, tong dua mau dapat satu orang satu. Iya. Semoga. Torang semua baca, eh. Iya. Komentar, saran, masukan Anda. Karena sabantar ada depe narasumber. Iya, betul. Ini dari inisial R. Laut di Sulut pe luas, namun personil keamanan laut terbatas. Semoga tu papancuri bertobat jo. Iya, betul sekali. Iya. Apa, biasanya pencuri itu ikang dari negara-negara luar. Iya, ini ada dari Ole. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Ini tentang penangkapan ikan ilegal adalah penangkapan ikan kata yang dilakukan dengan melanggar hukum yang telah ditetapkan di perairan satu negara. Oke, dari Ole. Ini Sen tu. Sen. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu, sehat selalu. Oh, cuma itu dang. Iyo. Nyanda berkomentar saran tentang topik dang. So dari tadi dang tu pagi. Ini Iin, selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, maraknya illegal fishing atau maraknya penangkapan ikan ilegal di Indonesia itu lantaran torang pe kekayaan laut yang melimpah. Iya, betul. Namun, torang nda bisa dijangkau oleh nelayan-nelayan lokal. Karena sama deng Utu bilang tadi, keterbatasan teknologi, kapal-kapal yang hanya memiliki daya yang, ya, apa, jangkau yang rendah dan depe alat tangkap ikan yang tidak modern. Jadi negara lain lantaran apa, datang Dorang ada alat-alat canggih, dong lebe capat dapa. Betul. Dari ini, dari Sen lu. Yo. Itu ikan-ikan hasil illegal fishing, dorang ja beking ikang black masih hidop kata. Betul. Iya. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Secara definisi kata ini penangkapan ikan secara ilegal, pasti kata semua negara tidak mau. Karena memang namanya perampokan. Terima kasih. Iya, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Soal topik dilindungi, oh, ini yang kemarin ini. Sorry, sorry, sorry. Dia ada bakomen kemarin, nda sempat baca. Iya. Selamat pagi, tim Ba Ober. Salam dari Agustin Dumano. Yo. Cuma mau kasih ucapan terima kasih kepada dokter bersama perawat yang so bajalan nae turun rumah for batensi-tensi darah pa orang-orang lansia, termasuk kita deng paitua, itu bagus skali. Rajin skali tu petugas. Petugas-petugas kesehatan dari Puskesmas Talawaan. Jadi sekali lagi diucapkan banyak terima kasih kepada Dinas Kesehatan yang sudah melaksanakan tugas pelayanan itu jo. Terima kasih. Terima kasih. Ini hilang-hilang Utu pe apa? Jaringan. Jaringan. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Mo bilang kwa soal bank, bank kata, maaf di luar topik, mar tadi kwa pas ada babahas soal uang palsu. Ya. Jadi bagini, waktu tanggal 8 Agustus 2025 jam 10 kita ada ambe doi di ATM. Mo bilang depe bank, nda apa-apa? Iya, inisial. Ah, ini inisial B. Serta kita periksa di mutasi B, di pengeluaran ada uang keluar 2 juta. Sedangkan kita cuma ada batarek 1 juta. Iya. Di jam 10. Yang aneh, ada juga uang keluar 1 juta di jam 1 amper siang. Jadi kita pe kesimpulan, bahaya juga basimpan doi kata di bank kalau bagini. Kita lapor di bank, mar belum ada penyelesaian. Dari Ibu Trace di Tonsea Lama. Betul, ya. Ibu Trace, lapor jo no di bank to langsung. Iyo, kong bawa buku, depe. Bilang tu ATM, di ATM pe posisi ambe di mana, begitu. Kong bawa tu buku, cek depe, kan ada pengeluaran. Kalau memang keluar tu doi, berarti ada.